Su camino hacia el Calvario, Jesús va envuelto por una multitud de soldados, jefes judíos, pueblo, gente de buena fe. Y en cada uno de ellos, el dolor se hace mayor al contemplar el dolor del otro, a la vez que ambos se sienten consolados y confortados por el amor y la compasión que se transmiten. Los salivazos, el sudor. Entonces, una mujer del pueblo, Verónica de nombre, se abrió paso entre la muchedumbre. Thank you.
novena estación. Jesús cae por tercera vez. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Una vez llegado al Calvario, en la cercanía inmediata del punto en que iba a ser crucificado, Jesús cayó por tercera vez, exhausto y sin fuerzas para levantarse. Las condiciones en que venía y la continua subida lo habían dejado sin aliento. Había mantenido su decisión de secundar los planes de Dios y así había alcanzado, aunque con un total agotamiento, los pies del altar en que había de ser inmolado. Jesús agota sus facultades físicas y psíquicas en el cumplimiento de la voluntad del Padre, hasta llegar a la meta y desplomarse. Nos enseña que hemos de seguirle con la cruz a cuestas, por más caídas que se produzcan, y hasta entregarnos en las manos del Padre, vacíos de nosotros mismos y dispuestos a beber el cáliz que también nosotros hemos de beber. Señor pequeño, ten piedad y misericordia de mí. Padre nuestro, que estás en el cielo. Ahora, un grupo de niños y niñas van a leer unas poesías, unos versos, y van a hacer también una ofrenda al Cristo de Pasión. Bueno, el grupo de niños y niñas son alumnos del Colegio Estela Maris y niños del grupo infantil de nuestra hermandad. ¿Vale? Dame, oh Dios, tu bendición. Antes de entregarme al sueño y de todos los que yo amo, cuida tú mientras yo duermo. Por mi madre, por mi padre, por mis hermanos te ruego que los guardes largos años en salud, fuerza y contento. Dales consuelo a los tristes y remedio a los enfermos. Y van al menester y al huérfano amparo y derecho, que te bendigamos todos por tanto que te debemos, y que al dormir el sueño último te perdemos en tu seno. Thank you.
veo la cara que tiene, qué mentira. Se ha matado y ya de la vez se ha matado.